igama lakho mhlambe kwakho i-covenant wathiwa wena lo magugu wena utawuhlala la ndumbeni njalo ekuseni kuyahlanga bethwa kuthiwe lo magugu ngeke aphumelele ngeke abe nemali ngeke enze ngeke ashade every morning uyashira amagama lawo kepha namuhla ngimile ngimele emazulu ngisemhlabeni njengencengo yankulunkulu njengeprofethi walesikhathi ngithethe intumbeni ngiyalethela ngiyadiklela ngithi after abantu abetishilelo njengoba ngegama likathi akushe abathakathi akushe tintuba akuthabuke sikhuthana akuthabuke bashupha akuthabuke manifestation namhlanje manje lesinawo lamhlanje na akaminonyeni yethu ngegama likaJesu namhlanje manje lesinawo nina namoya egosia sasa kutshela mina lapha uthiko umprofeti wathi abeka isandla ngaphambi kwakhe bakhona mina unemandla laphuphuma ebusweni egameni likaJesu lafuna inyama lekazi yavaleka lafuna emadede esitha bese siyahamba thina nawe sihambe sijakatula sihambe unemandla lakhona mina moya lafuna emadede bathakathi bese siyahamba from spoken word to manifestation. From spoken word to manifestation. Namza singabantu phela labatawukhuluma. Namza singabantu phela labatawukhuluma. Lendi ibonakala inkulu kakhulu. Kepha singabantu labatawukhuluma. Ungasibuka ngathi impossible. Kepha singabantu phela labatawukhuluma. kuthiwa phakathi ngeke yenteke mhlawumbe sebasho nebosho bathona utafa uhlupeka utafa weswele utafa ungakenzi utafa ungasebenzi utafa unganamali namuhla siyajikisa siyajika izinto siyajika izinto siyajika izinto Lamanda makhona ajikisa emagama nafungwa lamanda makhona ajikisa emagama nafungwa ngabe afungwa izindumbeni ngabe afungwa labafane kufa ngabe nabantu bayawuka sebafane kufa kepha kunemandla makhona emini ajikisa bonke bafungwa ngabathakathi bafungwa ngabakusondayo kepha kunemandla lakhaphakala kwemini najikisa bonke lobafungwa namhla khuluma ngemlomo wakho. There's power in your mouth today. There's power in your tongue today. There's power in your mouth today. There's power in your mouth today. They prophesy today. Prophesy today. Prophesy today. Prophesy today. Prophesy. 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 Prophesy.
my God. Test my God. Namuhla ngisashumayela. Khuluma ngemlomo wakho. Utshele inkinga lesembi kwakho. La into ishiye ekhaya. Uthona inkinga wena. Ususiwe. Ungasho ukuthi uyesuka. Uthi ususiwe. Uthona inkinga wena. Ususiwe. Ususiwe. Sovela usekho. Wena inkinga wena. Sovela ususiwe. Sawusukile mphikwami. Sawusukile mphikwami. Wena inkinga wena. Sovela ususiwe. Thani wena kwaswela. Sovela ususiwe. Angisawuphinze neswela. Angisawuphinze neswela. Angisela kweswela imali. Angisela kweswela umsebenzi. Angisela kweswela umuntu. Kepha senako. Say I receive. Say I receive. Say I receive. I receive. I receive. I receive. I receive. Namhla namandla lakhona na aphuphisa imithi yebathakathi alabesa hey ayaphuphisa imithi yebathakathi nometha bona lekhayikini la usuka khona nometha nakuthi lapha sithulile kwathiwa nangisoze nashaka angisoze nabanemali kepha kunemandla mina ungathi kunemandla mina namandla nawangena phakathi entumbeni afika igama lakho lalavela khona angena phakathi kusikhutshana akhipha igama lakho lawavalelwa khona egameni likaJesu agibela entabeni amandla nanza igama lakho amandla impahla yakho namandla impahla yakho iyathakatha impahla yakho iyarola iyaflawathi lisithi iyaflawathi nyalithi kepha namandla layayila. Lephethe igama lakho namhle mina leyo nyanga inokuthola phumulo ngoba kunakutambatama kwendumba makabe kulendumba lephethe igama lakho mhlawumbe kwakho i-covenant wathiwa wena lo magugu wena utawuhlala la ndumbeni njalo ekuseni kuyahlangabezwa kuthiwe lo magugu ngeke aphumelele ngeke abe nemali ngeke enze ngeke ashade every morning kuyashira amagama lawo kepha namuhla ngimile ngimele emazulu ngisemhlabeni njengenqeke yankulunkulu njengeprofethi walesikhathi ngithethe endumbeni ngiyaletela ngiyadiklela ngithi after abantu abetishilelo njengoba ngegama likaje akusebathakathi akushetindluka akuthabuke esikhutshana akuthabuke wasupha akuthabuke labe bakhona manje la tikile ntakuthi setinziweni njalo ekuseni iphatha liphondvo layo inyanga ithi lo akasoza aphumelele lo akasoze enza lo akasoze ayibona imali ikhuluma eziweni ayivale igama lakho khona ayivuma namhla usenza wena kahle kakhulu namhla usenza wena lefanele ngesikhathi esifanele ngegama likaJesu receive emagama lavela uNkulunkulu nasebeni latayishintsha impilo yakho for the better. Your life shall never be the same again after hearing this message. Your life shall never be the same again because I am seeing the transformation power of the Holy Ghost. I am seeing heavens moving for you. Tunabanse